Ia, toe faatalofa atu foi i lenei itula o le aso i lau Afioga i alii ma tamaitai tusitala, e tusa ai foi ma le tatou feiloaiga foi i lenei vaiaso i nisi foi o mataupu e ao ona faailoa atu mo le silafia e le mamalu o le atunuu. Ia, o le aotelega o lena vaiaso ua tuanai atu seia oo mai i le aso. Ia, e leai tele lava ni mataupu sa tulai mai, se i vagana ai le maliu lea na tulai mai i Asau i Savaii i le faaiuga o le vaiaso. O le maliu lea, ia, e toatasi se taulealea faapea ona maliu ai i le faalavelave lea na tulai mai i Asau. O lenei mataupu ia, o le faamaninoga po o le faalautelega o le mataupu lea, o i laua ia na o e lau ogogo. E avatu la malolo i lalo o se fale foi ua le o toe faaaogaina. O le fale la lea, e faapea e i ai le isi kepi foi lele i luga sima. Malolo ai la i lalo o le pao. Ia ma faapea ona pau ifo ai loa i lalo ia le fasikepu lea sima, ia ma tanumia ai loa i laua. Toatasi la lea ua maliu, 15 tausaga, ia ma le 16 tausaga, o le isi la lea e manua. Ua maea la suesuega a le Matagaluega, ia ma ua faamalieina foi le pule maliu, pule o maliu, ia ma ua faapea ona taliaina le aveeseina o lona tino maliu mo ona toe sauniga. A o le aso 6 Tesema i le tausaga lenei, ia, e valaau ai la le mataupu i luma o le Faamasinoga po o le inquest. Ia, o mataupu i, ia, o lena ua outou silafia ua tulaga i ai mataupu i Salelavalu, ia, na sa molia ai nisi o taulealea ia e toatolu. Ia, lea la ua maea ona valaau ia le mataupu a le alii lea o Manuia, lea na ua tatala nei o ia i tua mo le faamasinoga. Ae sa molia o ia e le gata o lona tusi saisai, ia a o le moliaga fou lea na molia mai i le tauaiga maa lea na aafia mai ai nisi o le aufaigaluega leoleo i Tuasivi. O le mataupu i le tamaitai o Lin, po o ia foi lea lea na aafia, ou te iloa foi lena ua maea ona faailoa atu le tulaga, tusa ai ma le aso e valaau ai lona mataupu. O le mataupu i, na pau le tulaga lea i o tatou soligatulafono mai le amataga o lenei tausaga seia oo mai le aso, o mataupu po o soligatulafono 10 pito i luga lea ua matou aumaia i le taimi nei, ona faailoa atu i le mamalu o le atunuu. O le assault po o le faaaogalima, o le solitulafono maualuga lava lea lea o lo o i ai i le taimi lenei. So e ma le gaoi, theft, upu faalumaluma, insulting words, talepe fale ma le gaoi, burglary and theft, 45, ua mafua ai le manua po o le causing injury, faaleagaina o meatotino, intentional damage, o lafoina o upu tau faamatau, o le threatening words, umiaina o auupega malolosi, ia, o le talepe fale, burglary, ia, ma le tau faavalea, po o obtaining by deception. Soligatulafono na 10 lava pito i luga, le taimi lenei e oo mai le taimi lenei mai le amataga o tausaga seia oo mai le taimi lenei. O soligatulafono na o lo o tele na ripotia mai i le Matagaluega o Leoleo mo le silafia. O le mataupu i le taulealea foi lea o Silao, ia, e oo mai le taimi lenei e le i maua lava Silao o lo o tau sailia pea i le Matagaluega o Leoleo i le taimi lenei Silao faaleleiga. O lo o i ai le team a le Matagaluega la ua assign faapitoa mo le sailiga o le taulealea lea i le taimi lenei. Ia, ma e oo mai la le taimi lenei, o la ua maua faamatalaga, e le o le nisi foi o nofoaga sa vaai ai, ia, ma o na nofoaga o lo o agai atu ai le team lea a le Matagaluega i Siafi o i nofoaga nei, ia, mo le tausailia mo le taulealea lea. Tusa. tusa ai ma le mataupu lea na aafia ai se tasi o tatou turisi. O le mataupu lea faapea foi sa fesiligia ai o le mataupu lea tau pule le ola. I le tausaga na tea atu nei, ia, o i latou na taumafai e pule i o latou soifua i faamaumauga a le Matagaluega, e 14. O i latou na maumau o latou soifua, e na pule le soifua, 37. I le tausaga lenei 2022, e toafitu i latou e taumafai e pule le ola. Ae toa-29 i latou, ia ua maumau o latou soifua i le tausaga lenei. O maumauga la na a le Matagaluega e tusa ai ma le tulaga lea i le tau pule le soifua mo le silafia. Ia, ou te manatu ua maea atu ai i nisi o mataupu e ao ona fia faailoa atu foi i le mamalu o le atunuu. Mo le silafia, ia, ua le mafai ona outou faatasi ma le susuga ia Papalii, ona o lo o malaga atu o ia i Ausetalia i le tufaga awards lea o lo o fai i Ausetalia. O lo o faapea ona aafia ai o ia, o one of the finalist i le tufaga awards lea i lalo o le polokalame lea le region e o le Australasia, Australasia and Women and Policy. Oh. O latou la na, e latou te iloiloina ia tulaga foi i tamaitai leoleo i totonu o le Pasefika ma Asia, e aofia ai Niu Sila ma Australia. E fai ai la tufaga faailoga lea i tausaga uma. O susuga lea a Papalii la o lo o aafia ai lona suafa i le tufaga awards, and one of the finalists. So, o le ala lena ua tuu ai Samoa ma Australia. Tatou talosia ia ia manuia, faamoemoe o ia i Australia. Ia, o lenei avanoa, ia o le a tuu atu i a outou afioga pe i ai se fesili. E i ai se mataupu lea ua matau atu ua cross-tolai ai. Sa maua e le Matagaluega le Ofisa o Leoleo ma taofia mai ai se tama i mataupu i uta. E faapea sa ia taumafai e ao mea totino, lavalava, ia na taofia ai lea leoleo cross-tolai. Pe i ai nisi mataupu faapena, o mataupu na resitala. E mafai ona faapea atu e sao ai le mataupu faapena na tulai mai. Ae le mafai ona maua e au details o le mataupu, e i ai le mea na tulai mai na maua ai se toeaina. O lana ia na matafaioi o le ao, foi o le ao lavalava o aiga ma laei. Lea la na valaau mai foi ia leoleo ma agai atu ai loa leoleo ma pueina mai o. Ae mafai ona maua atu ia details se taimi mulimuli ane. Faatoa maua mai le po na ma molia ia leoleo. Le po na ia le toeaina lea. Lau Afioga, sa fesiligia ia le Komesina Lagolago o le vaiaso lea na tali mai ai foi, but since you're here, o le a se ua silasila lau Afioga i se aso e faatino ai le destruction o faga foi ia ma mai le gun amnesty le last. Ia, e sao lelei, o lea ua amata ona tilotilo le Matagaluega i le faaleagaina o auupega ia na maua mai gun amnesty ia ua uma atu. Tulaga lea ia o lea e tilotilo i se nofoaga e ave agai i ai ia auupega nei pe a maea ona faaleagaina. Pei ona silafia, ia, tele o le gulu o le atunuu ina ua agai i Nafanua ma tiai ia auupega nei i tai i le sami i le taimi na faatino ai foi le isi destruction ua fai mai ua aafia le siosiomaga o le tatou atunuu. Ia, o lea foi la e tilotilo i le taimi lenei, po o fea se nofoaga autu e ave agai i ai auupega nei e tiai pe a faapea e maea ona faatamaia. Pau le isi mea e tau tilotilo i ai, o le taimi e amata ai le Academy a le Matagaluega. O i ina lea e tau tilotilo e ave e tagu ai i lalo i ina pe a o le taimi e amata ai le foundation o le galuega. Pe ua oo i ai le Academy, o fea e amata ai? Mo tou silafia, ia, o le aso 2 o le vaiaso fou. O lea fuafua e fai le groundbreaking o le O le academy lea i uta i Tafaigata. O le aso Lua la se 20 taeao le ae le i faamautu lelei mai le taimi pa. O lea ua faamautu mai o le aso Lua o le vaiaso fou. Fuafua e faatino ai le tulaga lea, ia, ou te iloa foi o le a logo atu lava outou i le vaega a le media pe a oo i le taimi o le a faatino ai le tulaga. O la e tumau lava le fesoasoani lena a Saina i le fausia o le academy. Ia, taau lelei. Saina lea o le a faatinoina le tulaga. Lau Afioga e le gata la i fa i laau malosi, but also e a le totogiina o laau faasaina ia foi na fai. Can't remember when was the last time na me totogi ka fai. O mea uma na o lo o fuafua atu i ai le Matagaluega e pei foi ona silafia, o le tele o isi laau faasaina e le i maea ona fai mai le faaiuga a le Faamasinoga. So e le mafai la ona matou faatamaieina ia tulaga ia pe a faapea e le i maea ona fai faaiuga a le Faamasinoga. Seiloga la ua maea ona aumai faaiuga a le Faamasinoga, ia faatoa fuafua foi laia lea o le Matagaluega e fai se tulaga lena o le faatamaia o fualaau faasaina lea.